Cześć, tu Marcin. Wy jesteście na kanale Motolab, my jesteśmy na Contidromie, gdzie przeprowadzimy dla Was pierwszy na polskim YouTubie test opon całorocznych. Jeżeli chodzi o opony, które wybraliśmy, to są zazwyczaj te, o które pytaliście w komentarzach. Wszystkie te opony pochodzą z oferty Intercars, a jak będzie wyglądał test, o tym za chwilę. Ale żeby rozmawiać rzetelnie o oponach całorocznych, należy je sprawdzić oczywiście w warunkach letnich, w warunkach jesiennych, czyli takich bardziej mokrych, oraz oczywiście w warunkach zimowych. W poszukiwaniu których wybraliśmy się do Szwecji na tor testowy, gdzie mamy idealne śnieżne warunki. To tyle słowem wstępu. My już wsiadamy do samochodu, a Was zapraszam na test opon całorocznych. Zanim przejdziemy do właściwych testów, to parę słów o tym, jak będzie wyglądał nasz film. Przede wszystkim będzie podzielony na 3 segmenty. Nawierzchnia mokra, sucha oraz oczywiście śnieg. Każdy z tych segmentów będzie podzielony na poszczególne testy. Dodatkowo oczywiście omówię, jak wyglądał dany test, ale pamiętajcie, że za jakiś czas pojawi się oddzielny materiał o tym, jak dokładnie wyglądał test i szczegóły każdego z badań. Oczywiście w każdym z segmentów była jazda na czas i znajdziecie 3 najszybsze opony z każdego segmentu. A teraz przechodzimy do części na nawierzchni mokrej. Test hamowania na mokrej nawierzchni ze 100 km do zera. Oczywiście, jeżeli chodzi o nawierzchnię, to była ona ustandaryzowana, a jeżeli chodzi o same wyniki, no to 5 pierwszych opon, czyli Continental, Bridgestone, Uniroyal, Michelin i Kleber uzyskało właściwie podobny wynik. Później te różnice są większe. W tym momencie na ekranie widzicie kolejny wykres. Tutaj jest zaznaczona prędkość, z którą samochód by potencjalnie jechał, kiedy najlepsza opona by już wyhamowała. Myślę, że jest to wykres, który bardzo dobrze, tak obrazowo pokazuje różnice w osiągach pomiędzy oponami. Aquaplaning wzdłużny, czyli po prostu test, który sprawdza zdolność opony do odprowadzania wody. Oczywiście im większa wartość prędkości w tabeli, tym wynik lepszy. Powyżej przedstawionych wartości po prostu opona traci przyczepność z nawierzchnią. Warto też dodać, że mamy tutaj ustandaryzowaną nawierzchnię, czyli asfalt jest pokryty wodą o głębokości 9 mm. I podobnie tak jak w poprzednim teście, pierwsza piątka uzyskała bardzo podobne wyniki. Największą prędkość opona Bridgestone, później Hankook, Kleber, Continental i Michelin. Tutaj różnice są minimalne. Aquaplaning poprzeczny. Wcześniej rozmawialiśmy o aquaplaningu wzdłużnym. Tutaj jest podobnie, ale oczywiście chodzi o przyczepność na mokrej nawierzchni w zakręcie. Im wyższa wartość na ekranie, tym oczywiście opona jest w stanie dłużej utrzymywać trakcję w zakręcie, czyli po prostu jest bardziej bezpieczna. Na wykresie widzicie resztkowe przyspieszenie boczne, które określa, jak dobrze opona nadal generuje siłę boczną, czyli utrzymuje przyczepność podczas pokonywania zakrętów w mokrych warunkach. Im wyższa wartość średniego resztkowego przyspieszenia bocznego, tym lepiej. Oznacza to, że opona lepiej trzyma się drogi w zakręcie i jest bardziej odporna na boczny aquaplaning. Jeśli wartość jest niska, opona szybciej traci przyczepność i może wpaść w poślizg boczny przy niższych prędkościach. A co to oznacza w życiu prawdziwym? Na przykład szybka zmiana pasów, czy też wjazd na autostradę tam, gdzie mamy długi zakręt i tam, gdzie dłużej utrzymujemy skręcone po prostu koła. Test przyczepności na mokrym asfalcie w zakręcie jest wykonywany na okręgu. Oczywiście chodzi o to, żeby jak najbardziej rozpędzić się, utrzymując się w tym okręgu. Wyniki, które będą przedstawione, są to wyniki przejazdu pełnego okrążenia. I tutaj jest o tyle ciekawie, że na wynik składają się wszystkie cechy opony. No bo z jednej strony odprowadzanie wody, ale również sztywność ścianki bocznej oraz inne cechy, które właśnie wpływają na to, że da się szybko przejechać okrążenie. To, co teraz widzicie na ekranie, to są średnie czasy przejazdu jednego okrążenia. Czasy są bardzo do siebie zbliżone, wszystkie się zmieściły w 1 sekundzie. Widać też tutaj, że opony ze sztywniejszą ścianką boczną zdecydowanie lepiej poradziły sobie w tym teście.
Test prowadzenia na mokrej nawierzchni ocenia, jak opona radzi sobie w dynamicznych warunkach. Oczywiście żadna z prezentowanych opon nie jest oponą sportową, natomiast na przejazd okrążenia 1880 metrów składają się różne zakręty, różne fragmenty drogi, które symulują warunki, z którymi kierowca może się spotkać na co dzień. W ramach opublikowanych już blind testów możecie zobaczyć wszystkie opony. Natomiast dzisiaj skupimy się na 3, które uzyskały najniższy czas przejazdu. Najlepszy czas przejazdu uzyskała opona Uniroyal i zwróćcie uwagę, że w poprzednich testach opona nie notowała najlepszych wyników, natomiast sumując wszystkie cechy opony, tutaj poradziła sobie zdecydowanie najlepiej. I od pierwszego metra wiem, że będzie dobrze. Zero poślizgu, hamowanie bardzo dobre, czuć było to po pasach. Bardzo wysoka przyczepność. Mogę spokojnie dokręcać kierownicę w zakręcie. W innych oponach to było niemożliwe, ale mam wrażenie, że ta przyczepność jest lepsza, jak jedziemy na wprost. Jest tutaj dosyć wysoki bieżnik, ta opona się nie kładzie na ściance bocznej, ale czuć, że pracuje klockami bieżnika. Jest taka delikatna utrata precyzji, ale do pewnego momentu, tak jakby właśnie klocek się w jakimś tam stopniu układał do nawierzchni. Być może jest tutaj bardzo miękka mieszanka. Hamowanie w zakręcie nie powoduje żadnej destabilizacji. Bardzo bezpieczna opona. Od startu opona bardzo przyczepna, nie było problemu na pierwszym zakręcie, dohamowanie mocne. Zdecydowanie taki charakter bardziej sportowy. Sztywna ścianka boczna. Być może nawet ścianka jest delikatnie za sztywna. Wydaje mi się, jakby była większa deflacja, to dałoby się wycisnąć więcej z przyczepności w zakręcie. Bardzo mało podsterowności, bardzo przewidywalna. Opona pozwala zdecydowanie na taką bardziej agresywną jazdę, bardzo precyzyjnie na kierownicy. Jest to opona, która zdecydowanie mogłaby pasować do auta również takiego bardziej sportowego, pozwalającego na dynamiczną jazdę. Delikatnie podsterownie, ale bardzo przewidywalnie. Hamowanie czuć było załączenie ABS-u, natomiast powiedziałbym, że było dobrze. Nie najlepiej, ale dobrze. Opona jest delikatnie podsterowna, ale bardzo przewidywalna. Podsterowność przeszła nam w nadsterowność przy odjęciu gazu. Mamy dużo przyczepności na wyjściu z zakrętów, śmiało możemy wchodzić na gaz. Sztywna ścianka boczna. Mam wrażenie, że jest dosyć niska deflacja opony. Tak powiedziałbym, że jest nawet delikatnie sportowy charakter. Delikatnie udało mi się sprowokować do nadsterownej charakterystyki. Teraz bardziej, ale dalej przewidywalnie. Mam wrażenie, że jest bardzo stabilnie, jeżeli chodzi o temperaturę. Temperatura nie wpływa na przyczepność. Trzeba mocno sprowokować auto do nadsterownej charakterystyki. Nie jest to naturalne, ale cały czas mocno przewidywalne. I przechodzimy do nawierzchni suchej i ponownie zaczniemy od długości hamowania ze 100 km na godzinę. Warto dodać, że tutaj czynnik ludzki został zminimalizowany. To oznacza, że wyniki zostały zebrane poprzez aparaturę GPS. Jak to wyglądało dokładnie, to zobaczycie niedługo w materiale, jak przeprowadzaliśmy testy. Najkrótszą drogę hamowania uzyskały opony Bridgestone 39,17 metra, Michelin później Kleber jako trzecia. Teraz na ekranie widzicie wykres pokazujący, z jaką prędkością poruszał się pojazd na poszczególnych oponach w momencie zatrzymania się najskuteczniejszej opony. Czyli w skrócie, z jaką prędkością będzie poruszał się pojazd, gdy ten w najskuteczniejszych oponach się po prostu zatrzymał. Test oporów toczenia ocenia, jak dużo energii trzeba włożyć, by rozpędzić daną oponę oraz utrzymać jej prędkość. W trakcie testu opona montowana jest na specjalnym bębnie testowym, który odzwierciedla warunki rzeczywistej jazdy. Mierzona jest siła potrzebna do utrzymania opony w ruchu przy określonym obciążeniu i prędkości. Test oporów toczenia pokazuje, jak efektywna energetycznie jest opona. Niższy współczynnik oznacza oszczędność paliwa i mniejsze emisje CO2 w autach spalinowych oraz większy zasięg w elektrycznym. Test głośności zewnętrznej przy 50 i 80 km na godzinę. Wszystkie opony zostały przebadane właśnie w tych dwóch zakresach prędkości. Badana była głośność na zewnątrz.
Ważne jest, że z jednej strony głośność jest oczywiście wyrażana w decybelach, ale inną kwestią jest dźwięk, który może być bardziej bądź mniej irytujący. Test wykonywany jest na toczących się swobodnie kołach, bez napędu i bez hamowania, co pozwala na izolację hałasu generowanego wyłącznie przez opony. Poziom hałasu jest mierzony w decybelach. Niższa wartość oznacza bardziej komfortową i cichą jazdę. Test prowadzenia na nawierzchni suchej, czyli podobnie jak miało to miejsce z nawierzchnią mokrą, zabraliśmy wszystkie opony na suchy tor, podczas którego staraliśmy się wykręcić jak najszybsze okrążenia. Blind testy, czyli moje pierwsze wrażenia z opon widzieliście już na kanale. Zapraszam Was do tych odcinków. Natomiast dzisiaj pokażemy Wam 3 opony, które uzyskały najkrótszy czas przejazdu. Przy zakręcie słychać pracującą oponę, ale taka jest cecha opon całorocznych, opon bardziej ponacinanych. No i mamy zakręty już przy większej prędkości, ponad 140. Stabilnie, delikatnie, podsterownie. Dosyć twarda ścianka boczna. Zdecydowanie pozwala utrzymać samochód w ryzach. Zaciskający się zakręt również nie jest problemem. Słychać mocniej obciążoną przednią zewnętrzną oponę. Generalnie nie mam uczucia, że jadę na oponach całorocznych. Oczywiście słyszę, że są to opony całoroczne, ale uczucia na kierownicy są bardzo poprawne, podobne z oponą letnią. Bez większego problemu, szybki slalom, ponad 130 na godzinę. Auto bardzo, bardzo stabilne. Agresywne wejście w zakręt nie spowodowało nadsterowności. Opona jest cały czas przewidywalna. Nie czuję podwijania się ścianki zewnętrznej w oponie przedniej. Bardzo dobrze jest. Stabilnie, ale czuję delikatną deflację opony, pracę na klockach. Szybki prawy zakręt, ponad 150, bardzo stabilnie i zakręt długi, zaciskający się, mocno obciążający zewnętrzną oponę. Bardzo dobra przyczepność, natomiast czuć pewne pływanie na kierownicy. Co to oznacza? Oznacza to, że mogę zmieniać kierunek kół, natomiast niewiele to wprowadza, jeżeli chodzi o tor jazdy. Natomiast przyczepność bardzo, bardzo dobra. Samochód bardzo stabilny, nie ma na pewno problemu z nadsterownością. Cały czas nie czuję tutaj problemu z przegrzewaniem mieszanki. Mieszanka jest bardzo stabilna od pierwszego metra do tego drugiego okrążenia. Jest to bardzo bezpieczny setup. Jest bardzo przyczepnie, bardzo precyzyjnie, natomiast słychać było pracę opony. Wjeżdżamy już w szybszą partię, bardzo precyzyjnie. Nie czuję, jakbym jechał na oponie całorocznej, bardziej jak na oponie letniej. Jestem w stanie korygować tor jazdy, jestem w stanie, jeżeli potrzebuję, zacieśnić zakręt. Nie powoduje to podsterowności. Teraz będzie ciaśniejszy zakręt. Bardzo dobrze jest. Niesamowita kontrola. Opona pozwala na dużo korekt. Nawet w tych granicznych momentach, kiedy mamy duże przeciążenie, możemy dokręcić kierownicę. Oczywiście to wspomagać też będzie pracę systemu ESP, co jest istotne i wpływa na bezpieczeństwo. Temperatura nie wpływa tutaj na pogorszenie osiągów. Bardzo agresywnie można zainicjować zakręt. Bardzo dobra i dynamiczna opona. I przenosimy się na nawierzchnię śnieżną do Szwecji. Pierwszym testem będzie oczywiście test hamowania, tym razem z 50 km na godzinę. Warto dodać, że test był wykonywany na znormalizowanym torze. Jak to wyglądało, to raz jeszcze zapraszam Was do materiału, który pojawi się niebawem, jak badaliśmy opony. Natomiast teraz przejdźmy do samych wyników. W tym momencie na ekranie widzicie wyniki poszczególnych opon. Warto dodać, że w części zimowej znajdziecie również wyniki opony letniej jako ciekawostka oraz opony zimowej. Na kolejnym wykresie zwiększamy prędkość do 100 km na godzinę i pokazujemy, z jaką prędkością poruszają się auta wyposażone w dane opony, kiedy pierwsza opona marki Kleber już się zatrzymała. Zwróćcie uwagę, jak duża prędkość jest przy oponach letnich.
Test przyspieszania na śniegu. Tym razem badaliśmy, jaki dystans jest potrzebny, by rozpędzić samochód do 20 km na godzinę. Oczywiście im mniejszy dystans, tym opona ma po prostu lepszą trakcję, lepszą zdolność do wgryzania się w śnieg. Oczywiście tutaj też tor był znormalizowany i za każdym razem opony startowały na takiej samej nawierzchni. I dodatkowo warto zwrócić uwagę, że podczas tego testu był włączony system ASR. Kolejny test to test przyczepności bocznej na śniegu. Oczywiście określa, jakie maksymalne G, czyli przeciążenie, jest w stanie wygenerować opona w zakręcie. Czujniki mierzą siły działające na pojazd w zakręcie. W ten sposób mierzymy zdolność opony do utrzymywania trakcji bocznej podczas skręcania na śniegu. Wyższa wartość przyspieszenia bocznego G oznacza lepszą stabilność i kontrolę nad pojazdem w zakrętach, co przekłada się z kolei na większe bezpieczeństwo w warunkach zimowych. I podobnie tak jak miało to miejsce na suchej i mokrej nawierzchni, oczywiście zmierzyliśmy czas każdej z opon na nawierzchni śnieżnej. Warto dodać, że tor za każdym razem był standaryzowany, a poza moimi przejazdami oczywiście wykonywał przejazdy również kierowca testowy. I tutaj podobnie tak jak miało to miejsce wcześniej, na czas przejazdu składają się różne składowe opony, czyli zdolność do przyspieszania, hamowania i oczywiście generowania przeciążeń w zakręcie. Im niższy czas, tym opona po prostu jest bardziej skuteczna. Za chwilę zobaczycie opony, które uzyskały najkrótszy czas przejazdu. Pozostałe tak zwane blind testy, czyli moje odczucia z poszczególnych opon, będą pojawiały się w przyszłości na kanale. Bardzo dobra trakcja na rozpędzaniu, na hamowaniu również. Podsterownie neutralny charakter opony. Właściwie nie czuję, jakbym jechał na oponach całorocznych. Mam wrażenie, że jest to zimówka, która być może nie jest topowa, ale rzeczywiście tutaj bardzo dobrze widać. Te wyjście z zakrętu jest szybkie. Nabieranie prędkości jest zbliżone, przynajmniej tak jak teraz czuję, do opony zimowej. Podjazd pod górkę, tutaj nie ma problemu. Bardzo wysoka precyzja, dobrze czuję przednią oponę. Delikatna nadsterowność to akurat mi pomaga, ale ona wynika też z większej prędkości niż w innych oponach. Dosyć dobra kierowalność na kierownicy w porównaniu do innych opon. Co to znaczy? Że łatwo jest mi zacieśnić zakręt, mniej podsterowna, bardziej nadsterowna niż pozostałe. Najwolniejszy zakręt, mocne dohamowanie. Nie jest to opona podsterowna, czuliście teraz tylna oś delikatnie się odkleiła. Nie jest to mocno niebezpieczne, nie musiałem zakładać kontry. Tutaj większa nadsterowność, odjęcie gazu powoduje zdecydowanie potrzebę założenia kontry. Bardzo dobra trakcja na wprost. Zobaczymy jak na hamowaniu. Nieźle, podsterowna charakterystyka, ale mamy dobrą prędkość w tym zakręcie. Opona zdecydowanie z podsterownym charakterem. Wejście na hamulec, próba wrzucenia auta nie wprowadza nadsterowności. I tak jak często powtarzam, większość kierowców właśnie preferuje taką charakterystykę opony. Niezła kierowalność na wprost, auto dobrze nabiera prędkość. Wejście na hamulec przed zakrętem spowodowało delikatną nadsterowność, która była łatwa do opanowania. Generalnie cały czas jest podsterowny charakter, dobre czucie przyczepności. Nie mam tutaj absolutnie problemu, żeby kontrolować to, co się dzieje na drodze. Bridgestone Turanza 6 All Season, czyli opona, która świetnie poradziła sobie na suchej nawierzchni, zwłaszcza jeżeli rozmawiamy o drodze hamowania. Opona, która jest bardzo precyzyjna, ma sztywną konstrukcję. Minusem natomiast są nieco większe opory toczenia niż w przypadku konkurencyjnych opon. Jest to opona przede wszystkim dla osób, które potrzebują pewnego rozwiązania premium, opony, która poradzi sobie w każdych warunkach. Continental All Season Contact 2, opona, która była jedną z najbardziej uniwersalnych opon w naszym teście. Co to oznacza? Oznacza to, że generowała bardzo dobre wyniki właściwie w każdym z poszczególnych testów. Opona, która nie tylko jest precyzyjna na suchej nawierzchni, świetnie radzi sobie na mokrej, ale też nie ustępuje na nawierzchni śnieżnej.
Jest to idealny wybór środka premium dla osób, które chcą po prostu mieć dobrą oponę całoroczną, która poradzi sobie we wszystkich warunkach. Kolejna opona z rekomendacją Motolab, czyli Michelin Cross Climat 2. Opona, która oczywiście również bardzo dobrze poradziła sobie w każdym z naszych testów. Natomiast tutaj charakter tej opony jest delikatnie inny. Mamy tutaj dużo bardziej miękką ściankę boczną, co z kolei docenią osoby, które przede wszystkim oczekują komfortu jazdy. Tutaj komfort resorowania jest zdecydowanie na najwyższym poziomie. Hankook Kinergy 4S2. Opona, która fenomenalnie poradziła sobie na suchej i mokrej nawierzchni. Opona, która zdecydowanie ma twardszą konstrukcję niż inne prezentowane dzisiaj. Jest to opona, którą docenią osoby, które przede wszystkim potrzebują opony całorocznej, która świetnie poradzi sobie w letnich warunkach. Również dynamiczna jazda nie jest problemem na tych oponach. Minusem natomiast jest delikatnie słabsza trakcja na śniegu. Kleber Quadraxer 3, czyli kolejna opona, która uzyskała rekomendację Motolab. Opona, która sobie świetnie poradziła na śniegu. Tutaj charakter tej opony jest zdecydowanie bardziej komfortowy. Mamy dosyć miękką ściankę boczną. Taka ścianka świetnie tłumi nierówności. Jest to opona dla osób, które przede wszystkim preferują komfort, ale szukają rozwiązań ze środka stawki cenowej. Minusem natomiast jest delikatnie niższa precyzja na suchym asfalcie. Uniroyal All Season Expert 3, czyli opona, którą mieliśmy okazję testować jeszcze przed premierą. Opona, która sobie świetnie poradziła przede wszystkim, jeżeli chodzi o przejazd mokrego toru na czas. Tutaj zdecydowanie rozgromiła konkurencję. Opona, która również świetnie sobie poradziła na zaśnieżonej nawierzchni. Natomiast to, co działa na śliskiej nawierzchni, niekoniecznie będzie działało na suchym asfalcie. Tutaj pokłosiem jest niższa precyzja prowadzenia na suchym asfalcie, szczególnie jeżeli chodzi o zakręty. Dębica Navigator 3, czyli kolejna opona, która zasługuje na rekomendację Motolab. Dębica oczywiście króluje na polskich drogach, więc cieszę się, że jako jedni z pierwszych mogliśmy ją przetestować i zestawić z innymi oponami. Dębica okazała się absolutną petardą, jeżeli chodzi o szerokie spektrum zastosowań. Bardzo dobra na mokrej nawierzchni, ale również nie ustępująca na śniegu. Minus wynika bardziej z naszego doświadczenia, bo wiemy, że jest to opona, która krócej utrzymuje swoje nominalne właściwości, szczególnie porównując do opon premium. Dębica Navigator 3 to przede wszystkim opona dla osób, które potrzebują budżetowej opony całorocznej, która poradzi sobie w każdych warunkach. Cormoran All Season, czyli opona, która się okazała najbardziej cicha w naszym zestawieniu. Jest to też opona, która cechuje się bardzo niskimi oporami toczenia. Jeżeli chodzi o jazdę, tutaj było zazwyczaj w połowie stawki. Bardzo przewidywalna w poślizgu i całkiem dobra na śniegu. Jest to opona przede wszystkim dla osób, które potrzebują budżetowego rozwiązania, chcą opony cichej i przede wszystkim stawiają na ekonomię. Laufen G-Fit 4S, czyli opona, która zaskoczyła nas przede wszystkim, jeżeli chodzi o trakcję na śniegu. Mówiąc krótko, było po prostu bardzo dobrze. Tutaj zdecydowanie ten charakter opony całorocznej został przesunięty w stronę opony śnieżnej. Minusem jest wydłużona droga hamowania na suchej nawierzchni. Podsumowując, jest to opona dla osób, które potrzebują budżetowego rozwiązania, budżetowej opony całorocznej, która poradzi sobie na śniegu. I na koniec chińska propozycja Trazana All Season Elite Z401, która zaskoczyła nas na śniegu. Było przede wszystkim dobrze. Natomiast warto zwrócić uwagę na to, że była to jedyna opona, która miała zdecydowanie taki bardziej nadsterowny charakter, co z kolei nie każdemu przypadnie do gustu. Jest to też opona, która była bardziej dokuczliwa pod względem dźwięku od innych prezentowanych dzisiaj.
Przede wszystkim jest to rozwiązanie budżetowe dla osób, które chcą oponę całoroczną, która poradzi sobie na śniegu. To już koniec naszego wielkiego testu opon całorocznych. Dziękuję, że byliście z nami w Szwecji i w Niemczech. Mam nadzieję, że ułatwiliśmy Wam wybór opon, które dopasują się do Waszego charakteru użytkowania samochodu. Pamiętajcie, że wszystkie te opony znajdziecie w sklepie internetowym Intercars. Dodatkowo w opisie znajdziecie informacje, jak możecie kupić te opony taniej. Dajcie znać w komentarzu, jak Wam się podobał ten test. Liczę też na Wasze odpowiedzi w związku z tym, jakie opony chcielibyście zobaczyć w kolejnych. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!